Azul, ansuf yes-wen, wansuf yes-kent ɣer srid akini, nuɣal-d i tikkelt nniḍen. Akka twalam, ay seg nebda kan srid akini, yeḍra-yaɣ-d un problème technique, wen-iniɣ surfet-aɣ, semḥut-aɣ, c'est un problème technique, Allah ɣaleb, ḍerrun-d akkagi, nwulef tura, parce que nesɛa ttawil d amecṭuḥ kan dakini. Ihi, aql-aɣ nuɣal-d bac ad d-nawi tadwilt-nneɣ n wass-akini, tadwilt iswi JSK, tadwilt micro ouvert. Tteyyaɣ ad d-qeɛdeɣ cwiya le plan de diffusion akini, anda ad d-nawi kra n yisallen, u diɣenni kunwi tzemrem ad d-tawim awal ɣef wayen ara d-nawi, u tzemrem ad d-tawim ɣef wayen nniḍen s ttawil n Viber, ma tebɣam ad d-tessiwlem ar 07 72 13 88 88, akka d-tettwalim ar numru-yakini dakini i d-yettbinen dihina, akkagi, voilà, numru-yakini 07 72 13 88 88. Anda tzemrem ad d-tikim yid-neɣ, u ad d-tawim awal ɣef wayakini. Ass-agi bɣiɣ ad d-nawi, ma tebɣam, ad neqqim kan di lḥudud n wayen ara d-nawi, ad d-nawi ɣef timlilit i d-itteddun tarbaɛt n ddabex uḍar la JSK contre le CSC Constantine di Qsenṭina. Amek ara d-tili, amek i tt-tettwalim, d acu, amek ilaq ad teffeɣ, akken teẓram tamsalt ḥercawet ɣef la JSK akked Constantine. Amek i tettwalim tamsalt-akini ara d-tili, ma tebɣam ad tesqerdcem fell-as, akk diɣenni ad d-nawi ɣef d acu i tettwalim deg wayen i d-itteffɣen sya u sya ɣef le mercato i d-itteddun, d acu, anwa ilɛab i twalam d lɛali-t i la JSK, ansa ilaq ad d-tawi la JSK, d ayef ara d-nawi, ma tebɣam, ad neqqim di lḥudud-akini, ayen nniḍen ad t-neǧǧ i tikkelt nniḍen, les polémiques u amara, ad wen-id-iniɣ ṣṣeḥ, les polémiques ur tent-nuḥwaǧ ara, ur nebɣa ara ad yili ccwal, ur nebɣa ara, nebɣa lehna, nekkni d lehna. Tamurt n Leqbayel d lehna. Wi ɣ-ibɣan ccwal, ad s-t-isseṛwu Ṛebbi. Ma d nekkni, ad neqqimet di lehna, ur nettqellibet ara ccwal, d taselmit, d iselmiyen, ad nexdem ayen d-tewwi JSK, ncallah ad d-terbeḥ, ncallah ad terbeḥ championnat, pourquoi pas. Mais il faut pas répondre aux provocations. Qwant les provocations tineggura-yakini, amer d lebɣi ad fiqen akk yimdanen, ad issinen ad lḥun. Ur tfuk ara ddunit ma yella la JSK texṣer un match, neɣ fkan-as un penalty, neɣ ayen. C'est vrai, ilaq ad d-yini uselway n la JSK, ad idafeɛ fell-as, ad d-yini ṛṛay-is, meɛna ruḥ kan, neqd-it i txeddem tsusmi, i qqaren imezwura-nneɣ, neqd i txeddem tsusmi, lmeɛna-s, diɣen cfiɣ qqaren-aɣ-id, cfu-yas tgeḍ-as amkan, cfu-yas tgeḍ-as amkan, am teryalt ɣef udekkan. Cfiɣ qqareɣ-t-id akka, ma s-tiniḍ yiwen, kan, cfu-yas tgeḍ-as amkan, am teryalt ɣef udekkan. Ɣef udekkan, akken teẓram, axxam n Leqbayel zik, adekkan, srusuyen dinna taryalt ma yejmeɛ-itt, ad tt-yejmeɛ dinna yiwen. Donc, cfu-yas am teryalt ɣef udekkan, xaṭer zik ma tesɛiḍ taryalt, tuqmeḍ, tesɛiḍ aṭas. Ihi, nekkni ad necfu am teryalt ɣef udekkan, voilà. Wid mi ara t-nini i wiyaḍ diɣen, ad sen-t-nini cfu-yas tgeḍ-as amkan am teryalt ɣef udekkan. D tagi d taqbaylit. Donc, ma tebɣam ad neqqimet kan akka, ttwaliɣ Naṣer yekcem-d, iceyyeɛ-aɣ-id di Top Chat, yenna-d azul, Dda Muḥ, azul a Naṣer, lɛeslama-k. Voilà, donc, ad d-nawi ɣef le CSC, ad d-nawi ɣef wamek, d acu les chances i tesɛa la JSK bac ad tawi le championnat, amek ilaq ad tɛeddi, xaṭer ad yeḥmu ugerbuz di les matchs ineggura, amek ilaq ad nqabel la JSK. Nniɣ-d à peu près d acu nekk i ttwaliɣ, ula d kunwi tzemrem ad t-id-tinim, ma yehda-ken Rebbi, les polémiques u amara ur tent-nuḥwaǧ ara, neɣ les accusations, sya u sya, wihin wa, ala, zgelli ssawlen-d kra sawlen-aɣ-d, nenregistré-ten, yella Meḥmud, akked yiwen d Lunas i d-isawlen dakini di Lezzayer. Ma d Meḥmud yewwi-d awal, ad s-id-teslem, yeɛni yewzen ɛla kulli ḥal. Ma di tama n Lunas, Lunas ikcem-aɣ kra n temsal, ama lebɣi ur n-tekcem armi, maɛlic, yenna-t-id awal-is, ladɣa ɣef Fergani, imi d-yenna yekka-d di l'Assemblée Générale, u ivuṭi le bilan n Zetchi, yenna-ak lweqt ideg yungagi JSK, ama d lebɣi ur yettvuṭi ara. Est-ce que ayagi d ṣṣeḥ? Est-ce que d lekdeb? Est-ce que dɣa ivuṭi akka? Est-ce que xaṭi? Wikini, ama d lebɣi ur nekcem ara deg-sen. Tura yexdem ayen yexdem, tamsalt-agi d ayen yeɛnan imḍebbren n la JSK, d nutni ara, akken qqaren, tire les conséquences, d nutni wway gar-asen, amek, acu ɣef yella waya, ayen i d-yella waya. Voilà, nekkini teɛǧeb-iyi yiwet lḥaǧa, l'attitude n Crif Mellal, imi ur t-ǧǧan ara ad ikcem, ad yekki di l'Assemblée Générale, di l'Assemblée Générale, la FAF, i d-yellan di Sidi Musa, teɛǧeb-iyi l'attitude-ines, ur semɣer ara taluft, yeǧǧa-tt, yenna-d d acu i d-yenna, tewzen, barakat, akken kan i ttmenniɣ Crif Mellal ad ikemmel akkenni, ur yettpus ara, kul yiwen ad yissin lḥudud-is. Tunin ad d-nini, ma d ayen nniḍen, anef-as ar zdat, ncallah tamurt n Lezzayer ad tbeddel, ad qeɛdent tlufa, mačči deg yiwen wass ara tbeddel, mačči deg yiwen wass ara nuɣal c'est une grande démocratie. Il faut du temps, il faut des sacrifices, il faut, yettwabna s leɛqel, s leɛqel. Voilà, d wagi i bɣiɣ ad t-id-iniɣ, ad nɛeddi tihi ar Lunas, Lunas i d amezwaru i d-isawlen, ma tebɣam ad s-id-nsel, ad d-yini d acu i d-yenna, ad nsel ihi i Lunas d acu i d-yenna. Mselxir, lɛeslama. Tizgri tilifuni anda i ẓran ki dagi Alger, baba Ḥsen wala ḥedd ca. Ah, ba lɛeslama-k, ça va, anwa isem-ik i leɛnaya-k? Merci, je vais vous rappeler. Écoutez, j'appelle à propos de Smith Sakini. Anwa kečči tura? Ini-aɣ-d anwa kečči qbel. D acu ad d-iniɣ, je suis un supporter de la JSK. Ur tesɛiḍ ara isem? Lwennas, Lwennas, Lwennas. Lwennas, lɛeslama-k a Lwennas. Oui, oui, supporter de la JSK. Oui, lɛeslama-k, d acu tebɣiḍ ad t-id-tiniḍ? Ɣur-i 67 ans. 67 sna. Oui. Alors, donc, j'appelle à propos de Fergani. Oui. Ɣriɣ ass-agi la presse, il semblerait, hein. Hein? Il semblerait qu'il a approuvé, enfin, le vote qui a eu lieu, il a approuvé le bureau de la FAF. Enfin, oui, ur ẓriɣ ara. Oui, oui. Ayen i ɣriɣ lǧernan. D'accord. Maintenant, des choses l'une. Il faut savoir de quel côté de la barrière il doit être. Maintenant, Mellal, oui, il n'agit pas, يعني, de son propre chef. Généralement, oui, oui, c'est une décision collégiale, après concertation, la direction technique. Voilà. Oui, oui. Donc, on dit, normalement, Fergani doit faire partie. Oh, ça, en principe. La direction technique, là, quelque chose comme ça. Mais il est payé par, واسمه, par la direction, enfin, c'est son employeur. Si l'employeur décide telle chose, oui, il va contre le courant, je dirais que c'est très grave. Et enfin. Oui, oui, enfin. C'est un avis, hein, c'est un avis, c'est un avis. Et puis c'est une suite logique dans, يعني, à mon sens, à mon sens. Oui, oui. كيفاش؟ Mellal, suite à une décision de la direction, la direction a été malmenée, et cetera. Oui. On tient, il pousse le bouchon jusqu'à, là, c'est la décision, elle est plutôt, c'est une, elle est, واسمه, d'extrême gravité. Oui, oui. Oui, oui, معليش، معليش. Voilà. Oui, oui. J'appelle, يعني، زعما، Ouqati, Ouqati. Oui, oui. صحيح. Bon, il a fait l'objet, enfin, il a été en quelque sorte, ils ont résilié son contrat. Oui, oui. Et ddunit-agi, oui, je vais dire, qui est à travers ma modeste expérience dans la vie, et cetera. Oui. Ara yerna dans des rails. Nekkni, en tant que gens, on a des règles. Oui, oui. Yeɛni, nekkni qqaren Leqbayel, aksum ifuḥen, oui, ad t-jemɛen d imawlan. Oui. Wagi d mmi-tneɣ. Oui. Tous les cas de figure. C'est grave. Oui, oui. وهذا c'est un fléau social. Il touche pratiquement tout le monde. Oui. Beni Youssef, je ne dirais pas un seul mot, il est responsable et puis c'est un récidiviste. Oui, Oukazi, il me semble, hein. Il me semble qu'on doit lui accorder une chance. Oui. Et mmi-tneɣ, yeɛni, c'est pas un meurtrier, oui, c'est pas un délinquant, c'est une rêve de jeunesse. Il a été, en quelque sorte, il a goûté, peut-être parce que je ne sais pas, et cetera. Oui. Et c'est pas une raison aussi pour lui couper la tête. Absolument. On aura récupéré un homme. Oui. Non, non, non. Oui. On se met à la vie. Ah, j'espère, ad d-isel Crif Mellal akked wiyaḍ, ad slen les responsables pour la proposer. Alors, il me semble, à mon sens, ur nettsemmiḥ ara deg ddemit-nneɣ. Absolument. Il faut jamais, en plus, il faut jamais dire, Fontaine, je ne boirai pas ton eau. Ça peut arriver à أحد يحقر بعض رأيه. Oui. Ah oui. ماشي كي العبري. أحقر، يعني، normalement, je devrais pas le dire, كي الحاجة كده. Oui. Mais الحمد لله ربي، c'est ذبح لي كان هي، الحاصل، الحمد لله ربي، c'est le meilleur de mes enfants. Eh ben, très bien. يعني, c'est vous dire que finalement, on ne doit pas condamner quelqu'un juste pour condamner. Oui. Mais là, يتسلف دينا، يتسلف دينا، يتسلف دينا. Oui. كنا en tant que père de famille، يتسلف دينا الحق. Oui. باش تسمح. Oui, إن شاء الله، إن شاء الله تسمحن. أيوة، دينا يرجع للعالي. Tanemmirt-ik a Lwennas. Pour revenir à Mellal, Oui. Sa réussite, il me semble, à mon sens, hein. Oui, oui. Rare, rare les gens, يعني, oui, qui peuvent, qui auraient réussi dans un tel contexte, oui. C'est-à-dire que, oui, la gestion elle-même, oui, la compétence ne suffit pas. Absolument. لازم يكون il a fait un acte de bravoure. واحد آخر يهرب. Il est courageux. Oui. Il est en quelque sorte exposé à un danger en permanence. Oui. يعني، ذلك هذه la bravoure, et cetera. Oui. الحاجة كانت، الحاجة كانت. Oui. شوية ساكنة، il ne peut pas révolutionner le monde. Absolument. Seul. هكاك الحال شوية le côté هاكينا، أتن، il s'est engagé sur plusieurs voies. Oui, oui. Il n'a qu'à s'occuper de la chose. Maintenant, quand on s'attaque à la JSK, il défend la JSK. Oui. Mais la FAF, la corruption, le football national, الحراك. Absolument. On parle de l'intérêt national. Absolument. Chacun devant sa porte. Oui. هذا هو السي الغزالي. Merci beaucoup, merci, mi d-tsawleḍ, tanemmirt-ik. Merci beaucoup. يعطيك الصحة. هيا، au plaisir a Lwennas. صحة. هيا، بقى على خير. الغزالي، على خير والله. Tanemmirt-ik. Merci. Merci. Tanemmirt i Lwennas i ɣ-d-issawlen, i d-yennan ihi awal-is, yenna-d d acu ara d-yini ɣef aṭas n temsal, tamsalt Fergani, yebbuṭin le bilan n Zetchi, yapprouvi-t, yenna-k i lweqt ideg la JSK, yelwi, atan dduklen les intérêts-nsen, ma d lebɣi, d akini, parce que netta yettiki l'académie n la JSK, d netta i yeddan ɣur-s, tura akka sɛan un contrat, ama d mois de juin akini, mbeɛd ad ẓren amek ara kemmlen. Diɣenni yewwi-d ɣef Uqasi, Uqasi yenna-ak d ilemẓi, ilaq ad s-nefk une autre chance, u Crif Mellal ilaq ad iẓer belli Aɛraben qqaren yad waḥda ma tṣeffeqx, meɛni, meḥsub ma yella weḥd-k kan ara tettɛeggiḍ ar tuxxameḍ, ur tettbeddileḍ ara tilufa, au contraire, d tiyitwin, d tukkimin kan ara tsetteḍ, ɣas ɣef lḥeqq, ɣas ɣef ubrid lɛali i d-teqqareḍ, ya meɛna d kečč kan ara yettaɣen tukkimin, umbeɛd, à la fin d wiyiḍ, malheureusement, akken i tḍerru, akka tḍerru akkit, kra n wid yettqelliben lḥeqq, ad yekkat, ad yekkat, arma d asmi qrib ad d-iban lḥeqq, qrib ad d-yali, hop, ad ad yuqem, yessawal-d yiwen, ad nẓer anwa i d-yessawalen. Azul. Azul a Dda Muḥ. Azul, lɛeslama, aniwa? Ça va, si Tizi Uzzu, Nassim. Nassim, Nassim. Efk-aɣ-d l'appel vidéo-inek. Efk-d l'appel vidéo. Ça va, ça va, Dda Muḥ, labas? Ça va, efk-d l'appel vidéo. Anɛam? Efk-d l'appel vidéo, ad k-id-nwali. Vidéo? Ah, tura. Ur telḥa ara waqil. Amek akk ur telḥa ara? Si tura vidéo. Ah, dqiqa kan ad d-. Ah, xẓer. Vidéo ya xir, kin nwali, ad nwali wakini, et cetera. Nassim, anwa Nassim? Nassim Qwani, Tizi Uzzu. Ah, sawleɣ-ak déjà, waḥed fois sawleɣ. Non, mais ad k-id-walin wiyiḍ, wiyiḍ. Dayen, yeɛya lmux-nneɣ, yeɛya lmux-nneɣ si lmacakil. Sawleɣ-ak kan ad k-d-iniɣ ṣaḥa Remḍan-ik. Bas, ṣaḥa Remḍan-ik ula keččini. D acu i tebɣiḍ ad t-id-tawiḍ? Wallah, ar d aya kan acu k-d-sawleɣ, wallah, ar ayen nniḍen, ad hedreɣ. Ah, rḥem waldik, merci, ula kečči ṣaḥa Remḍan-ik, voilà. Tanemmirt-ik, merci beaucoup mi d-tsawleḍ a Nassim, voilà, tanemmirt. Aya, ɛla xir. Voilà, donc Nassim i d-issawlen dagi di Tizi Uzzu. Justement, c'est l'occasion, ad awen-iniɣ ṣaḥa Remḍan-nwen. D acu kan, uqbel akken Remḍan, uqbel ad tebdu l'émission akini, ɣriɣ di Facebook, yenna-yak yiwen, yenna-yak ugadeɣ deg ma akken tteffɣent tulawin-nneɣ, ttikkint i les manifestations akini, yenna-yak ugadeɣ kan ad d-ssufɣent yiwen le mot d'ordre anda ara qqarent, ulac lfuṭur, ulac lfaḍur, ulac ssḥur. Ay ma beddlen ddustur. Ça n'a pas marché. Ad ɛawdeɣ ad awen-tt-id-ḥkuɣ. Ad awen-tt-id-ḥkuɣ. Alors, yekteb-itt-id di Facebook, yesseḍsa-yi-d, umbeɛd yeḍra-yi-d un problème technique. Yenna-yak ugadeɣ tulawin-nneɣ, tura mi d-tteffɣent, kecment di lḥirak, ttikkint di lḥirak-agi, le mouvement populaire-agi, yenna-yak ugadeɣ kan ad aɣ-id-ssufɣent yiwen le mot d'ordre, ad ak-inint, ulac lfaḍur, ulac ssḥur, ama beddlen ddustur. Asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad tessiwlem, aql-aɣ dagi, ama d lejwayeh 9, aql-aɣ qrib nneṣ n ssaɛa mi nesɛedda, ma tebɣam ad d-awin awal, ladɣa ɣef le CSC, d acu i yettraǧun JSK, u diɣen d acu les chances i tesɛa JSK, bac ad tawi, ad tili le podium, u mbeɛd ad tawi le championnat. Asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tessiwlem. D acu kan, sya ma ad d-tessiwlem, ad ɛeddiɣ ɣer Meḥmud. Meḥmud yessawel-aɣ-id di Montréal. Justement, ad wen-id-iniɣ kan, ad ken-id-sfehmeɣ. Tzemrem ad ɣ-id-tessiwlem pendant la journée. Melmi tweɛɛam ad ɣ-id-tessiwlem ar 07 72 13 88 88, anda ad nenregistré akken nxeddem yakan zik, ad nenregistré d acu i d-tennam, u ad t-id-nesɛeddi, akka ad nesɛedda Lwennas tura, akka ara d-nesɛeddi Meḥmud diɣenni. Donc, tzemrem ad d-tessiwlem, ad ken-nenregistré, u ad d-nesɛeddi, ad d-tinim ayen tebɣam, ad t-id-nesɛeddi, ulac deg-s aɣbel merra. Ihi ad nslet i Meḥmud, ma tebɣam, d acu i d-yenna, yessawel-aɣ-id di Montréal. Meḥmud yettɛic i Montréal, tama aki Uqbu. Donc, yessawel-aɣ-id zgelli, yewwi-d awal ɣef kra n tlufa icudden ar la JSK, ad nsel i Meḥmud. Ala, selamek a Meḥmud, amek i tettiliḍ? Ah, ça va, ça va, ça va. Ah, bah, ça va. Acḥal aya ur d-iban ara ṣṣut-nwen, ah? Voilà, ça va, ça va, Saïd, répond pas, hein. Non, attends, bon, ttawiɣ pendant, imi ara d-xeddmeɣ le journal, mais c'est, bon, c'est bloqué akka le système, mais une fois Wi bɣan ad d-isiwel, ad d-isiwel. Ah ouais. Ah, voilà. Ça va, ça va, ça. Wallah, ça va, lḥemdullah, kečč ça va? Ah, ça va. Iwa, tagi, mačči tadwilt tagi, ça va, ça. Ah, nettawi-d, teẓriḍ amek, parce qu'on peut pas se, nekkini, je fais de l'information, donc heddreɣ-d ɣef la JSK, akked wayen d-iḍerrun dagi i temdint n Tizi Wezzu, les informations de proximité, la marche yeḍran iḍelli, donc tura, pour ass-agi, bien sûr, ma tebɣam ad thedrem contre Constantine, quelles sont les chances de la JSK pour le championnat, la suite du championnat. Voilà. Exact. Ça va, Ah, amek? Tma, la situation, je suis manager de sport. Oui. Tma, l'événement le plus important, c'est la situation, les marches à Guédouine. Oui, oui, oui. Eh oui, le sport, voilà. Même le Rachid, je pense, n'est pas concentré championnat. Absolument. Tma, بعد هذا ما تساعد في les matchs, il faut faire attention à la manipulation. Wallah, d'accord. Quel genre de manipulation? Ṭṭalani les discours, la polémique. Vous êtes kabyle, vous êtes arabe, vous êtes musulman. Fais attention, les discours de populisme. Oui, oui, d awal lɛali, oui. Mais il faut éviter. Il faut éviter le mouvement. Donc, il a fait le contraire. Il a fait, il faut, il a fait du mal pour l'intérêt de l'Algérie. Absolument. Montréal, chaque dimanche, nous faisons. Oui. Avec des milliers de personnes. Oui. C'est-à-dire que ulac, ddukkul akk, ama d aɛrab, ama d acawi, ama d aqbayli, ama d musulman, Absolument. Votre couleur politique. Ad twaliḍ, kunwi dinna, kunwi dinna i Lkanada. Système-agi tura, il utilise deux choses à deux mois. Il utilise tamaziɣt, l'islam. Oui, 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 oui. Tamaziɣt, yezmer ad k-yawet ɣef iẓuran-ik, i wakken, c'est-à-dire, ad idivizi agdud. Absolument. Ama d axaṭer tamaziɣt, a Dda Muḥend Saɛid, c'est un acquis. C'est un acquis irréversible. C'est-à-dire, ulac lehḍur fell-as. Tamaziɣt, c'est un faux débat. Donc, il faut passer à autre chose. Absolument. C'est quitter, vraiment, Dda Muḥend Saɛid. Oui, oui, d awal lɛali. Bah, xaṭer, Dda Muḥend Saɛid, le problème, c'est le problème de liberté. Absolument. Twaliḍ, nniɣ-ak-id, kunwi dinna, Lkanada, les États-Unis. Mais tu peux pas, c'est-à-dire, intégrer tamaziɣt, même Maɛṭub i k-id-yenna, tamaziɣt teḥwaǧ lehna. Absolument, oui. C'est-à-dire, la chose, la primauté, c'est avoir la liberté. Une fois la liberté s'installe au niveau de la société, après chacun, c'est-à-dire, kulci iteddu. Oui, oui, kulci ad yeddu. Puisque la liberté, la démocratie, kulci ad yeddu. Kul yiwen, il va te respecter. Vous êtes musulman, il va te respecter. Vous êtes un démocrate, il va respecter. Vous êtes laïque, il va te respecter. Am dak a Dda Muḥend Saɛid. D awal lɛali, oui. Tellement yiwen ur k-yettḥettim ma bɣa ad tẓalleḍ, txedmeḍ, tu es libre, mais il faut pas passer les limites. Chacun avec ses limites, avec ses respects. Et puis, ça, bon, c'est les pays de Muḥend Saɛid. Meɛna la JSK, Muḥend Saɛid, la, pour avoir le 15e titre. Oui. C'est-à-dire, Muḥend Saɛid, ilaq ad ɣelṭen, concentré ɣef championnat, xaṭer même les équipes yettabɛen JSK, war cwiya lḥal. Mi meḥsub akka, ini-yi-d kan, ini-yi-d a Meḥmud. A Meḥmud, tu penses dɣa la JSK, elle a des chances ad tawi le championnat? Ah, ben, tout est possible dans match avec le ballon. Il y a pas de, c'est pas une chose exacte. Ah oui. Mais là, déjà, Dda Muḥend Saɛid, uqbel, c'est-à-dire, elle monte un championnat, il faut déjà assurer le podium. Oui, oui, oui. Xaṭer lwali retourner, deux matchs successifs, axaṭer ad tلعب championnat, après ils ont mis la pression aux joueurs, après lâché cwiya. Oui, oui, oui. C'est-à-dire, ils ont mis la pression, xaṭer niveau JSK ur zmiren ara, les joueurs, ur zmiren ara ad xedmen nnig wayen-nni. Ils ont atteint un seuil maximum. Donc, il faut pas qu'ils mettent la pression. Les supporters, ils vont mettre la pression. Il faut d'abord s'assurer le podium. Absolument. Ouais. Une fois que le podium est assuré, après on parle du championnat. Parce que quatre matchs, tout est possible dans le football. Oui, oui. Ouais. Ewa, إن شاء الله, هذا tuɣal lehna, tuɣal Inchallah. Tuɣal sirem, tuɣal raḥma. Inchallah. Tanemmirt. Mreḥba s sslam-ik. Tanemmirt-ik a Meḥmud imi d-tessawleḍ. Merci beaucoup. Voilà. Ar tikkelt nniḍen, inchallah. Ɛla xir. Slama. Ala, slama. Ah, bon, ihi akka, d Meḥmud d-issawlen di Montréal. Tanemmirt-is, imi d-yekka yid-neɣ, imi d-yessawel, imi d-yenna awal-is, voilà. Attan d 8:30, ad tili tmura nniḍen, ça dépend, ça dépend ssaɛa acḥal, ad tili balak di Fransa akked l'Europe en général, donc ad tili d 9:30 déjà ɣur-sen. Donc, ma tebɣam ad d-tessiwlem, c'est l'occasion ou jamais. Mulac, nessali tadwilt-nneɣ, axaṭer il n'y a pas vraiment beaucoup d'informations. Min ɣir les informations à caractère, peut-être, l'actualité locale dakini. Je vais essayer ad d-awiɣ kra les informations kan akka s lɛejlan, akken teẓram, iḍelli tella-d yiwet tikli daki di temdint n Tizi Wezzu d tameqqrant, annect-ilatt akken qqaren akkenni, anda i d-kkan ama d irgazen, ama d tulawin, imɣaren, timɣarin, igerdan, wid llufanat, wid i d-wwin di les chariots, wa wwin-ten-id d taɛeqquct sufella les épaules, donc ɣef tuyat imawlan-nsen, neṭṭef-d kra n les images akka ara d-twalim, la wid i d-nesteqsa, nesɛedda-d kra n les vidéos, mazal ad nesɛeddi d'autres vidéos, nettheggi-tent-id, ad tent-id-twalim mbeɛd. Donc, akka takini, donc, takini la marche n yiḍelli, kul yiwen d acu le mot d'ordre i d-yewwi, kul yiwen yeṭṭalab d acu yeṭṭalab, ula d tamɣart akkin lbaraka i d-yerzan, yecba-d Rebbi deg At Ɛebdellah, d At Ɛebdellah, deg idurar n Ǧerǧer, terza-d bac ad d-tawi awal-is, nesteqsa-tt-id ula d nettat. Wikini d les supporters n JSK, mi ɣ-id-walan, wwin-d ul-nsen, ferɣen-t-id s les chants n la JSK, daki d tulawin i icebbḥen mliḥ la marche akini, ama s les couleurs-nsent, ama s ccna-nsent, tizlatin i d-wwint icudden ɣer ukafaḥ. Waqila d Nnaṣer i d-issawalen. Azul a Nnaṣer. Ala ɛeslama. Ala ɛeslama-k, ça va? Aba, lḥemdullah. Amek? Lḥemdullah. D acu ara d-tiniḍ? D kečč ara d-yinin ass-agi, ula ḥedd, asubella, neɣ part l'Assemblée. Nekkni, d acu nebɣa, c'est la JSK, à part ça, ula ḥedd, ula ḥedd acu i ɣ-yeɛnan deg wayen nniḍen, à part lḥirak contre la JSK. D ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ. Awal lɛali. À part lḥirak-agi contre la JSK, ayen nniḍen akk ad t-nerr ar deffir, ur t-neḥwaǧ ara. Oui, oui. Absolument. L'essentiel ad tqeɛɛed la JSK, ad tkemmel isenfaren-ines neɣ iprojets-ines ad ten-tebnu, ad tqeɛɛed ar zdat, le reste, ça viendra. D ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ, diɣen kečč akk ur nara diɣen lḥirak-agi. Waki diɣen d ṣṣeḥ. Oui. Wagi diɣen kečč akk ur nara parce que dayen. Ɛyan nekkni, ɛyan iqdimen, imawlan-nneɣ, tura arraw-nneɣ meqqar, D ṣṣeḥ. Ad llin tiṭ-nsen, ad xedmen ayen i bɣan, Lqanun ɣef lǧamiɛ, win ad sɛan lḥeqq-is ad t-yawi, win ad sɛan ara, i t-yettawi ara, il faut tamurt ad telḥu ar zdat, a Dda Muḥ, i tleḥḥu ara ar deffir. D awal lɛali, d ṣṣeḥ. D aya kan i neḥwaǧ. Ncallah. Ad d-nuɣal ɣer la JSK, a Dda Muḥ. Tura, win akken i k-id-isawlen zgelli, yeɛǧeb-iyi ciṭuḥ, ɛla kulli ḥal, ẓriɣ ara waqil c'est un Algérois, neɣ Lounas, Lounas, c'est un Algérois, enfin, Lezzayer i yettɛic. Tura netta yefka-d, yefka-d ṛṛay-is, ṛṛay-is nesla-yas, llant xilla leḥwayeǧ, nekkini je suis avec lui, ɛla kulli ḥal, tura keččmeɣ ara les détails. D aya kan ara d-iniɣ deg wannect-agi, nekkini walaɣ ayen i d-yenna d ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ. Oui. À propos, akken i ixeddmen i la JSK, yefka ṣṣut-is i wayeḍ. Oui. Plus, diɣen, ad d-uɣaleɣ kan, mi d-yenna ɣef uqcic-nni, Uqasi. Voilà, iqecɛen. Winna, a Dda Muḥ, lukan ur tekkateḍ ara, akken qqaren, s ufus n uzzal, neɣ ulac win ad d-yusan ad iqeddem ḍrif i la JSK. Alors, nekkini, dagi, nekk, je suis contre, je suis pas avec lui. D aya kan, parce que la JSK-agi, c'est la première fois teḍra lḥaǧa akkagi, yeɛni, lḥaǧa n lɛib akkagi, yeffeɣ-d akkagi, les supporters, di leɛmer, newwi-d akk les joueurs, même, normalement, au contraire, un joueur, mmi-s la JSK, netta ara iḥarben ɣef annect-agi. Absolument. Yexdem nnḍer-is, eh ben, il faut qu'il assume acu yexdem, a Dda Muḥ. Oui, oui. Tura, lukan mačči d aqcic n 16 n sna neɣ 15 n sna, ma ɣaleb, yessin ara ddunit. Aqcic i yewwḍen 22 ans, 23 ans, a Dda Muḥ, nekkni imawlan-nneɣ zewǧen à l'âge de 16 ans. Absolument, oui. Alors, voilà, voilà, tura, il faut pas nekcem lɛaṭifa-nni belli nesb uxxam, neɣ yexdem ad ixelleṣ. Oui. C'est un règlement intérieur, il faut, akken qqaren, il faut respecter le règlement intérieur, Absolument. Tandis que tettwaxellṣeḍ. Ixeddem ara la JSK baṭel. Neɣ mmi-s la JSK quand même, mais aql-ak s iṣurdiyen i tleḥḥuḍ. Lukan azekka la JSK ad k-tekkes s iṣurdiyen-nni, ad s-tawiḍ à la CRR. Wakken ad d-tawiḍ iṣurdiyen. Tagi tefliḍ, ma tesṭaf fell-aɣ. D awal lɛali, d awal lɛali, c'est logique. Voilà, voilà, nekkini tagi ttwaliɣ lka-agi, uqcic-agi ǧebbdeɣ ara isem-is, wakken meskin i s-nxeddem ara imawlan-is la publicité plus. Ad d-iniɣ kan akkagi. Tura ad nuɣal i la JSK, Dda Muḥ, sliɣ-ak zgelli mi s-tenniḍ, est-ce qu'il y a un moyen la JSK ad truḥ champion? Oui. Dda Muḥ, yella moyen, mais à condition, il faut que les moyens-agi ad ilint à la disposition n la JSK. Nekkni teẓriḍ, Dda Muḥ, lukan ad nerbeḥ i Qsenṭina, ɛla kulli ḥal yewɛer mliḥ, mliḥ. Mliḥ. Lukan ad nerbeḥ i Qsenṭina, nesɛa moyen ad nawi championnat. Ah oui, hein? Mais il faut, ah ouais, kini akka ttwaliɣ déjà nekkni, acḥal iberdan nettruḥu ar Qsenṭina, nettawi-d des résultats dinna. Mačči yiwen ubrid, neɣ sin, neɣ tlata. Plusieurs fois nettruḥu ar dinna, nettawi-d des résultats. Parce que c'est un stade gazonné, meqqer, la pression tebɛed, mačči teqrib ara la pression, ara twaliɣ diɣen, Qsenṭina tesɛa quelques difficultés, plus diɣen tesɛa deux joueurs leɛben ara, ils sont suspendus, tesɛa lgardien-nsen, Dda Muḥ. Atan diɣen tiwaqil il est blessé, le premier gardien, atan ad leɛben s deuxième. Mais quand même, ara ixeddem des bons matchs, ɛla kulli ḥal. Nekkni, acu ara k-iniɣ, sɛan un petit passage à vide. Nekkni diɣen, il faut que nprofiti am akken i nprofiti netta d l'MCO. Alors, tandis que sɛan un petit passage à vide, akka dinat, xesren kullec, xesren la Champions League, xesren la Coupe, xesren le podium, atan, tzemreḍ ad d-tiniḍ, qrib iruḥ, atan iruḥ-asen, yeɛni, ziyar ddeɛwa, le podium, mliḥ. Nekkini podium ara ttwaliɣ l'USMA, JSK, Paradou. À part tella une surprise akken tinna. Mi neẓra ara, mais pour l'instant, d wigi i le podium, pour l'instant. Inchallah, inchallah, nniɣ-ak-d ad nawi un bon résultat. Il faut kan nerbeḥ, a Dda Muḥ. Inchallah. Il faut kan nerbeḥ, il faut kan nerbeḥ, il faut kan nerbeḥ. Yerna diɣen lmatch-agi ad d-yuɣal diɣen amek nniɣ, ɣef wayen i d-iɛeddan, lmatch-agi mačči n l'entraîneur, mačči n Crif Mellal, ḥetta yiwen. C'est un match n les joueurs, am akken i xedmen. Netta d l'MCO, il faut que diɣen abrid-agi ad xedmen une autre réunion gar-asen, ad msefhamen. Kul yiwen anda ara ad yeṭṭef amkan-is, kul yiwen anda ara s-yeǧǧan abalun-is. Mi ara ṭṭfen abalun, il faut que distribuer tout de suite. Il faut pas mélanger, ni ad tdribliḍ un ou deux, neɣ ad tgaspiller quelques secondes-nni, parce que les secondes-nni i d-yettawin la différence. Absolument. Kif ttwaliɣ, inchallah, kan Sidi Rebbi ad d-nawi un bon match, il faut que les joueurs-agi ad concentrer mliḥ ɣef lmatch-agi, parce que lmatch-agi yezmer ad aɣ-d-yawi championnat d'amour. Inchallah. Après, ad d-yettɣimi ara xir, acu ara ɣ-d-yeqqimen? Ad teqqim Qsenṭina, ad nessekcem l'USMA, obligé. On n'a pas le choix, il faut que nerbeḥ. Ma nerbeḥ l'USMA, c'est-à-dire aql-aɣ déjà, aql-aɣ le premier. Après, nruḥ ar Nneṣriya, dinna nettawi-d netta d Milaḥa, nettawi-d netta d Milaḥa des bons résultats. Yeɛni, kif kif. Après, diɣen ad nessekcem, je crois, Lburǧ, waqil. Lburǧ Buɛrariǧ, d taneggarut, oui. D taneggarut, alors, voilà. Lburǧ ur tleɛɛeb ɣef le podium, ur tleɛɛeb ɣef uɣelli. Alors, peut-être nutni ad skecmen des joueurs akka dinna, les remplaçants-nsen, a sidi, ma tettara Dda Muḥ, nutni sɛan un problème diɣen netta le président-nsen. Xedmen-as xilla la pression, atan ad iruḥ. Peut-être ad kecmen dans un petit passage vide, diɣen, inchallah. Tura nekni obligé ad nini inchallah, parce que nekni la JSK i d tamezwarut. Voilà, absolument. Alors, askifi, nniɣ-ak-id, inchallah, kan les joueurs-agi ad rnun une autre réunion uqbel ad yebdu lmatch. Wa gar-asen, ad msefhamen, kul yiwen ad yeṭṭef amkan-is, kul yiwen anda ara s-tceggiɛen abalun, kul yiwen, yeɛni, win ad yeṭṭfen abalun, wayeḍ ad yefhem iman-is, il faut ad iruḥ ar umkan, de toute façon, am akken i xedmen netta, contre l'MCO. Oui, oui. Inchallah. Am akken i xedmen netta d l'MCO, d aya kan ad d-iniɣ deg wannect-agi. Ad d-iniɣ akk i ccɛeb azzayri, ṣaḥa Remḍan-nwen, ṣaḥa Remḍan-ik, inchallah, keččini diɣen a Dda Muḥ. Merci, ṣaḥa Remḍan-ik, inchallah, ad nesɛeddi fell-aneɣ ṣṣeḥḥa u lehna, inchallah. Leɛquba, inchallah, lɛam lǧay. Inchallah. Inchallah, ad d-yaf akk lehna. Ṣṣeḥḥa, lehna, inchallah. Ad d-iniɣ, vive l'Algérie entière, i ṣṣeḥra, almi d, absolument. Ama lebḥer. Almi d leḥdadat akk gar les quatre coins de l'Algérie. Absolument. Tanemmirt-ik a Naṣer. Merci beaucoup mi d-tessawleḍ. Tanemmirt-ik. Merci mi d-tessawleḍ, Naṣer. Naṣer yekka-d yid-neɣ di Luxembourg i d-issawel. Nwulef, yettak-d yid-neɣ di tedwilt-akini. Ad s-iniɣ tanemmirt-ik. Daymen yettawi-d awal iweznen ɣef wayen d-nettawi, c'est des interventions mesurées, constructives, ama d lebɣi, akka ara nettili merra di tedwilt am takini, akked tedwilin yettilin akka am nekni diɣen. Ilaq lehdur ad tili d ayen iweznen, d ayen i s ara sfaydin yimdanen. Donc, tanemmirt i Naṣer, tura xeẓrut, ma yella wara d-issiwlen, aql-aɣ dakini, mulac, mulac ad nɛeddi, nniɣ-awen ad nɛeddit ɣer kra isallen n daki n temdint n Tizi Wezzu. Tamezwarut, imahat d l'avis akini du décès i d-yeffɣen tameddit akini, donc d yiwen lexbar yesseḥzanen daki i temdint n Tizi Wezzu, i d-yeqqaren akkenni bas tawacult Idris, i d-yennan belli yewweḍ leɛfu Rebbi Idris Ɛli, leɛmer-is 86 iseggasen, ad d-yili uɛeẓẓer ass-akini deg uxxam-is, di tama, surfet-iyi. Allô? Rajid kan, semḥ-iyi kan ad fakeɣ lexbar, akken ad d-uɣaleɣ ɣur-k. Semḥ-iyi dqiqa. D'accord. Donc, yewweḍ leɛfu Rebbi Mass Idris Ɛli, ad t-iṛḥem Rebbi, ad ifk ṣṣber i imawlan-is, leɛmer-is 86 iseggasen. Donc, ad yili uɛeẓẓar deg yiḍ akini deg uxxam-is di tama n Zellal, di Tizi Uzzu, la Haute Ville. Tanḍelt-is ad d-tili azekka n wass n lḥedd, 5 magu, di tmeqbert n Medduḥa, mbeɛd taẓallit n ṭhur di lǧameɛ Lɛatiq, dagi di temdint n Tizi Uzzu. Ad t-iṛḥem Ṛebbi, u ad d-ifk Ṛebbi ṣṣber i yimawlan-is. Ad nɛeddi, anwa i d-issawalen? Lɛeslama-k. Azul. D Yasin si Saint-Étienne. Yasin, Yasin. La, ansa d-tessawaleḍ? Si Saint-Étienne, Saint-Étienne. Saint-Étienne. Lɛeslama-k a Yasin. Amek i tettiliḍ, ça va? Wallah, lḥemdullah, swal fell-awen. Aql-aɣ deg ugeffur. Ah oui, yella ugeffur dinna ɣur-wen, ah? Allah, ass-agi, win atan yewwi-aneɣ-tt-id ageffur. Ay, ay, ay. Wallah, tezzegzew akk cwiya lḥala. Et kunwi, ça va, kif tettilim? Ça va, nekkni d tafsut, akka, d tafsut, normal, xlaṣ. Normal kan. Ufan ad yili dinna. Ruḥ. Amek akka? Nesɛa les marches, nesɛa aṭas. Nesɛa les marches, tura nuɣal ar les marchés. D Remḍan, ṣaḥa Remḍan-nwen akk, ṣaḥa Remḍan-ik akk. Ṣaḥa Remḍan-nwen akk, voilà. Voilà, deg les marches ar umarci. Oui. Ass-agi wala thedrem ɣef lmatch n CSC, c'est ça, le Voilà, lmatch n CSC, amek i tettwaliḍ? Wallah lɛaḍim, nekkini, ẓer, ma d, tout est possible ɛla kulli ḥal. Donc, tout est possible. C'est vrai que c'est un match, amek akken ad nini, yewɛer cwiya quand même, hein. Yewɛer cwiya quand même deg winna isem-is, Qsenṭina. D Qsenṭina. Mais bon, pourquoi pas, mais là, ad nini, inchallah, inchallah ad rebḥen. Voilà, c'est ce qu'on souhaite, après que le meilleur gagne. Mais s'il mérite de gagner, ben, ad rebḥen, s'il mérite pas, معليش, hein, c'est pas la fin du monde. Absolument. Wallah. C'est pas la fin du monde. Là, déjà, on est troisième de Gwinat, ma ttmektaɣ kan l'année passée, neɣ les années précédentes, amek nettili di classement n Gwinat, déjà, franchement, qqareɣ-as, c'est déjà un bonus, ma yella newweḍ la deuxième place, neɣ acu, c'est déjà un bonus, hein. Même la troisième place, c'est, voilà. Dɣa tura i walaɣ dakini, i le Top Chat-agi d-ittabaɛen l'émission, yella Mass Ben Ali Halim, yekteb-d: pour la première saison de Monsieur Franck Dumas, avec les jeunes joueurs, être sur le podium, c'est déjà un grand succès. Voilà. Bien sûr, bien sûr, bien sûr. Il faut pas, justement, parce que nekkni ula qara daɣen, ɣef cwiya leɛqel, parce que ma nmuqel, le début, nat, de saison, début de saison, nhan isem-is les joueurs, à 80 %, i tbedd à peu près l'équipe. Aṭas i iruḥen. Yewwi-d nat, je pense que ayen d-nerbeḥ, surtout, inchallah, ad yeqqim, parce que j'espère bien ad yeqqim, c'est bien l'entraîneur aussi. Nat Franck Dumas yexdem un grand travail, nat, wallah lɛaḍim, yexdem un grand travail, d'ailleurs, on voit nat le résultat, dagi. Aussi, Mass Mellal, même des fois, bon, je suis pas d'accord, nat, quoi, fait un bon match, fait un xeddem, je suis d'accord, le travail qu'il a fait jusque-là, franchement, c'est extraordinaire, mais voilà. Il était, Franck Dumas, icebba-yi-d Rebbi, Franck Dumas, il est très pointilleux, hein. Il connaît sa valeur, il n'aime pas, beɛd ad yettcakkat deg-s. Yeẓra d acu ixeddem, si ammer ad t-pusin ciṭuḥ kan akka, wala ad iruḥ, mbeɛd ad nendem. Ad tendem la JSK ammer ad iruḥ. Voilà. Bien sûr, ad nendem, bien sûr, ad nendem, inchallah, bien, moi, parce que franchement, ɣef acu k-d-nniɣ, ɣef acu k-d-nniɣ, ala Muḥend, la dernière, ɣef acu k-d-nniɣ que je suis pas d'accord, des fois, ak Crif Mellal. Mačči, franchement, mačči, je suis pas là pour le critiquer, neɣ quoi que ce soit, mais la dernière fois, wada yehder-d ɣef l'entraîneur, je sais pas, yenna-d, ur ẓriɣ ara ce qu'il a dit, Nnan-as waqila, nnan-as yeffeɣ-d lehdur akka, yenna-yas nekk j'aime voyager. Voilà. Meḥsub, iḥemmel ad ittixer, ad iruḥ i l'équipe, neɣ s lmeɛna yebɣa ad d-yini belli yebɣa ad iruḥ. Umbeɛd Crif Mellal yerra-yas, netta, il n'aurait pas dû, c'est vrai, il n'aurait pas, il est très, franchement, franchement, yenna-yas, je vais pas le retenir, ma yebɣa ad iruḥ, je vais pas le retenir. Exactement. Netta xaṭi, xaṭi, normalement, ad yehder qbel yid-s, ma yufa, il veut vraiment ad iruḥ, Dinna, ad s-yini, je veux pas vous retenir, c'est normal. Exactement, parce que quoi, déjà une interview, Franck Dumas, une interview d'ailleurs, tettwaxdem sur la chaîne JSK, non, c'est pas que, ẓara, si chaîne, ayen la JSK, anda i d-ihḍer le début de saison, neɣ milieu, à peu près, yenna-d, c'est quelqu'un qui ḥemmel ad voyager. Après, il y a beaucoup de monde qui ḥemmel ad voyager. C'est pas que nat mi d-yenna ḥemmleɣ ad voyager, belli yebɣa ad iruḥ. Au contraire, moi je trouve un entraîneur am winna, ma tiniḍ keččini ɣur-s, mačči d lɛib. Ah oui. Mačči d lɛib. Il y a toujours, il faut vraiment, c'est un entraîneur à protéger normalement. Absolument. Parce que franchement, je pense ayen d-nerbeḥ aseggas-agi, nerbeḥ-d surtout un entraîneur. Inchallah ad yeqqim, j'espère bien ad yeqqim, parce que kan ad iruḥ, je pense que c'est, on va refaire le travail à zéro. Absolument. Je pense, hein, parce que ils sont en train de faire un grand travail, netta, voilà, avec le staff technique et tout. Et ce qui est bien, c'est que déjà, chacun fait son travail. La dernière fois, les déclarations de Mellal, anda i d-yenna, je pense qu'après, xedmen trop la pression aussi, Mellal, des fois. On sent bien belli des fois, ces déclarations, la dernière fois, mi d-yenna, jamais dexleɣ d iman-iw, mi tura dexleɣ iman-iw, non. C'est le technique, c'est le technique. Non, mbeɛd yessefhem-d, yessefhem-d. Yenna-d mačči ad dexleɣ iman-iw dans le côté technique. Yebɣa ad yedxel sur le plan humain. D wagi i d-yessefhem mbeɛd Crif Mellal. Yenna-ak, meḥsub ad nedxel sur le plan humain, on va essayer d'aider l'entraîneur à motiver un peu les joueurs, pour gagner plus, c'est tout, hein. D'accord, ok. Parce que franchement, kien déclaration-nni asmi i d-yexdem, wala ɣer après derrière acu d-yenna, mais asmi d-yexdem la déclaration, franchement, iɣaḍ-iyi cwiya lḥal, iɣaḍ-iyi cwiya lḥal, mais nniɣ-as quand même, argaz am wagi, franchement, il a fait beaucoup pour la JSK, hein, je parle de Mellal aussi, parce que nekkini sliɣ-d zik-nni, je sais pas, il y a yiwen i k-yennan ilaq Juba Oukaci ad s-nsemmeḥ et tout, yeɣleḍ et tout, ur ẓriɣ ara, sliɣ-d kan akkagi vite fait parce que deg uxeddim i lliɣ. Nekkini, franchement, je suis pas d'accord. Même si j'ai rien contre ce garçon, évidemment. Mais non, on joue pas avec une, JSK, c'est pas un club quelconque. On joue pas avec le feu. Non, non, on joue pas avec le feu. Parce que quoi, Oukaci, ça va ouvrir les portes à d'autres personnes qui vont attaquer à la JSK. Donc, yeɣleḍ, yeɣleḍ deg ilaq ara yeɣleḍ, parce qu'il a pas, atan nwala, par exemple, Ben Youssef. Ben Youssef. Il a déjà, semḥen-as. Ouais, ouais. Semḥen-as. Semḥen-as mi yerra aḍar. Yexdem lecɣal, nekkini, franchement, nekkini, j'étais pas d'accord. Asmi d-ffɣent, bon, sans rentrer dans les détails, asmi d-ffɣen kra lecɣal-nni sur Facebook, bon, nekkni s Leqbayel ur nxeddem ara lecɣal-nni. Absolument. Ur nxeddem ara lecɣal-nni nekkni s Leqbayel. Donc, tura d acu-agi, inchallah, inchallah ad ttaxren lecɣal-agi, ad Inchallah. Un autre club, je lui souhaite ad yaf un autre club, wala Juba neɣ Oukaci. Mais là, bac ad d-uɣaleɣ JSK, franchement, personnellement, ma la txuya, nekkini, je serais contre. Parce que JSK meqqret, meqqret fell-aneɣ, meqqret ɣef wigahen yelɛaben dinna, meqqret ɣef tout le monde, quoi. Absolument. Tanemmirt-ik. Merci. Donc, voilà, d'ailleurs, bɣiɣ ad d-iniɣ, u ad d-iniɣ ṣaḥa Remḍan-nwen. Ṣaḥa Remḍan-ik u keččini, ṣaḥa Remḍan-nwen akked wid aya, ad d-iniɣ bonne soirée, au plaisir. Aya, ṣaḥa, merci. Tanemmirt-ik, u dɣa ad d-nini kan, dɣa pour Franck Dumas, Franck Dumas, atan, normalement, il y a une bonne nouvelle, mais l'ancien milieu de terrain, akka tettwalim dihina, Guillaume Mulac, atan ad d-iruḥ ɣer la JSK di le mois de juin, akken ad yebdu lxedma-s i 5 snin comme directeur du centre de formation et responsable des jeunes catégories. Meɛna-s, l'équipe n Dumas va se renforcer encore davantage, u iban akkenni belli Franck Dumas ad yeqqim mačči ɛamayen kan yestenya, mebla ccek ahat ad yernu kter n ɛamayen, u il ne faut pas le lâcher, ma iruḥ Franck Dumas, ad nnaɣen fell-as anda nniḍen, les clubs algériens ula ad nnaɣen fell-as. Alors, d acu, ur ẓriɣ ara kan ma ad yeqbel ad yexdem les autres clubs. Yecba-d Rebbi nekkini, Franck Dumas, même si d-ɣren les autres clubs algériens, Ur umineɣ ara ad iruḥ. Yecba-d Rebbi, iḥemmel tamurt n Leqbayel, iḥemmel la JSK, plus spécialement, imi tesɛa beaucoup de titres, u diɣenni, yufa-d une mentalité dagi, tmurt n Leqbayel, lɛali, ttqadaren-t akk imdanen, ḥemmlen-t akkit, donc il faut préserver Franck Dumas, il faut être au, amek i qqaren akken, au petit soin, au petit, hein, Franck Dumas, ilaq ad tḥader mliḥ la JSK, ma iruḥ, ma iruḥ ad nɣeẓ iḍudan-nneɣ merra, cfut-as, d nekk i wen-t-id-yennan. Donc, ncallah ur tettruḥ ara, bac ur nettɣeẓẓeḍ ara iḍudan-nneɣ, voilà. Ala, ɛeslama. Voilà, ad wen-sɛeddiɣ ayen nniḍen. Ad tawiḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tessiwlem, aql-aɣ dakini, srid seg Tizi Uzzu. Tzemrem ad d-tessiwlem, ad d-tawim ɣef aheggi n la JSK, tura aql-aɣ le 4/11, donc mačči aṭas i d-mazal pour le prochain match n la JSK di Qsenṭina, donc d acu i tettwalim di temlilit-agi-nni? Qrib ad nessiweḍ 9, nniɣ-as, maɛlic, ad qqimeɣ ad rnuɣ ciṭuḥ yid-wen. Ma yella ad d-tessiwlem, aql-aɣ dakini, asawaḍ ɣur-wen ɣer numru-yakini, voilà, numru en direct, aql-aɣ dakini, micro ouvert. Micro ouvert, iswi n JSK, akka t-id-tettwalim dihina, tzemrem ad d-tessiwlem, u ad d-tawim ɣef wayen i d-nhegga ass-akini, ɣef wayen nebɣa ad nehḍer. Allô. Allô, oui. Allô, lɛeslama, lɛeslama, aniwa? Anwa d-issawlen? D Naṣer, ttawleɣ si Larebɛa Tiraten. Ah, d Naṣer, lɛeslama-k a Naṣer, amek i tettiliḍ, ça va? Wallah, labas a Dda Muḥend Saɛid, i kenwi labas? Ça va, lḥemdullah. I Larebɛa, amek i tettili akkit, ça va? Ça va, wallah, lḥemdullah. Qrib yewwa uyennat neɣ xaṭi? Yewwa, mačči d akermus, akermus mazal. Ah, mazal. Les cerises, amek akken i qqar, nekni qqar-as ḥebb lemluk, kul yiwen amek i s-yeqqar, amek i s-teqqarem kunwi dinna? Les cerises. Tellement ssawal-as les cerises. Tettum isem n teqbaylit. Teqbaylit. Ḥebb lemluk i s-neqqar nekni, bon, yesɛa isem akken nniḍen dinna, ruḥeɣ yiwen ubrid xedmeɣ-d un reportage, fkan-iyi-d isem spécial dinna, n Larebɛa n At Yiraten, amek i s-qqaren. Voilà. D acu ara ɣ-d-tiniḍ a Naṣer? Acu n sujet n wass-agi, ɣef JSK toujours? JSK, le match akka i d-itteddun, le championnat, ma tesɛa des chances bac ad tawi championnat neɣ xaṭi, voilà. Tura ad nebdu s les chances ma tawi championnat. Wallah, di championnat-agi, neɣ d acu akini, akken ad tessiweḍ, championnat leḥlal tuɛer. Oui. Yenna-t-id, le président Mellal yenna-t-id, yesɛa lḥeqq, championnat leḥlal iwɛer. Oui, oui. Ilaq ad tesxedmeḍ cwiṭ ḥrayemit. Aywa, ma tesxedmeḍ, daɣen ur yestufu ara. Oui, oui, oui. Tura, personnellement, akkagi, championnat, ça m'intéresse pas. Voilà, nekk personnellement, akkagi, ma newwi-tt, tant mieux, ma ur newwi ara, c'est pas. Absolument. Parce que s la manière-agi, amek ad tleɛbeḍ championnat, yiwwas ad tleɛbeḍ trois matchs de la semaine, yiwwas ad tleɛbeḍ tous les 20 jours, yiwwas ad, mačči d, Oui, oui. Mačči d championnat-agi, le rythme ad yemmet, kulci ad iruḥ. C'est pas sérieux. C'est pas sérieux, bien sûr. Match tous les 20 jours, c'est, jbed Rebbi teḍra di le monde entier, ula di la Libye, ur txeddmen ara. Oui, oui. Yes, c'est pas une référence. Ɣas newwi championnat Dda Muḥend Saɛid, c'est pas une référence belli nesɛa une bonne équipe. Oui. Imi tura, lmuckil, le problème, c'est qu'il-ilaq ad tawiḍ championnat bac ad tleɛbeḍ i la Coupe d'Afrique. I les coupes africaines. Ma ur tewwiḍ ara championnat, ma ur tewwiḍ ara la coupe, ur k-id-yettṣiḥ ara bac ad teffɣeḍ ar berra tmurt. Parce que nekkni d acu i neḍmeɛ, d acu i neḍmeɛ. Ticki la JSK tewwi-d amkan-is i les coupes-agi africaines. Ilaq dayen, ilaq ad tettɣima les coupes africaines, daymen ad tettawi yiwet. Non, winna d le podium, Dda Muḥend Saɛid ma ak-d-iniɣ, ɣas win i yewwin championnat di l'Algérie aseggas-agi, di les coupes africaines ad d-iban niveau-ines n ṣṣeḥ. Et voilà. Mais justement, ilaq ad tili championnat honnête, teǧhed, akken ad teẓreḍ belli ma tparticipiḍ les coupes d'Afrique, belli ad tawḍeḍ les demi-finales ad tt-tawiḍ. Et voilà. S niveau-agi n championnat-nneɣ a Dda Muḥend Saɛid, ça risque pas ad tawiḍ la Coupe d'Afrique. Ouais. Mazal nebɛed ɣef, nebɛed ɣef niveau les voisins-agi-nneɣ, ur nettruḥ ara bɛid ɣef les voisins-agi-nneɣ, nebɛed ɣef niveau-nsen. Yuli mliḥ niveau tmura tifriqiyin? Yuli mliḥ, yuli mliḥ, bien sûr. Wiyaḍ xeddmen. Yerna Dda Muḥend Saɛid, ad tawiḍ championnat 50 points. D acu-tent championnat 50 points? Ah oui, oui. C'est juste moyen, hein? Absolument. C'est juste moyen. Ad teffɣeḍ champion, teqqar, j'ai une bonne équipe, neɣ mazal mliḥ lxedma. Ɣas newwi championnat, mazal qabel nesɛa lxedma mliḥ mliḥ. Win i tt-yewwin, drus, hein? Oui, oui. C'est largement 50 points, d acu-ten? Ad trebḥeḍ tous les matchs à domicile, deux victoires à l'extérieur, tewwiḍ championnat. Oui, absolument. Ma tḥesbeḍ leḥsab, c'est largement insuffisant. Fac-nni, c'est pas, ma newwi, c'est tant mieux, ma kan, ma newwi championnat, nejɛel iman-nneɣ belli newweḍ, non, c'est faux. Oui. Ɣas newwi-tt, mazal lxedma mliḥ, mliḥ. Mais ce qui est bien, le chemin ṭṭfen, atni chemin juste. Le système-nni wwin, la vision-nsen, pour l'instant, une vision juste. Oui. Voilà, zik nhedder ɣef le maintien, tura on se permet à ce que nawi championnat, neɣ ur nettawi ara, c'est du luxe déjà. Oui. Au lieu nhedder ma neqqim neɣ nṣubb neɣ winna, tura nhedder ma nawi championnat, c'est déjà positif. Absolument. Mais lxedma mazal, mazal lxedma, parce que ilaq ara nettkumpari ara iman-nneɣ ar wiyaḍ, parce que championnat juste moyen. Oui. Ma txedmeḍ la moyenne, aql-aɣ balak, akka par respect kan, aql-aɣ 12 sur 20, hein. Oui, oui. Yak pour les clubs, aql-aɣ nebɛed mliḥ ɣef winnat. Pas une référence. De toute façon, championnat-agi-nneɣ, c'est pas une référence. Absolument. Ixuṣṣ aṭas. Mais ka match n CSC ad iwɛer. Oui. Match n CSC, c'est un match très, très difficile. Oui. Parce que même nitni mazal-asen les matchs de retard, vont essayer de rejoindre le podium. Oui. Ma participer à la Coupe arabe-agi-nsen, neɣ les coupes de la CAF, neɣ. Oui. Mais l'essentiel, wallah, que pour moi, akka, pour la première année, maɛlic, première, deuxième place, troisième place, telha-yaɣ. Déjà, au moins, ma participer à une compétition africaine, pour la première, akka, pour le staff technique-agi, akked winat, c'est un début, nitni daɣen. Oui. Yelha pour un test, yelha, ya. Absolument. Eh ben, tant mieux. L'essentiel, daɣen, monsieur l'Afrique. Mazal daɣen lxedma ar zdat, le projet teddu-d à long terme, mazal l'académie-agi. Wallah, ẓriɣ nekk, yerna ma d-iniɣ peut-être c'est un bon résultat daɣen, les problèmes-agi akk i yeḍran akked winnat, au lieu, c'est pas facile pour un staff ad yettxemmim ad développer le football-ines, ad sxelqen lmacakil, ad ten-régler les macakil-nsen, la fédération, la, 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 ad txedmeḍ toujours les problèmes, toujours, kul yiwen d le club-nni ad ixdem, ad yavancer, ad ten-yettɛassa nitni. Absolument. C'est pas, imaginons tura lukan mačči les problèmes-agi-nsen i d-rnan. Acḥal lweqt ad nerbeḥ, acḥal lxedma yexdem. Absolument. Ata club-nni-inek, ata match tous les 20 jours, le match trois fois, reporter le match, mais c'est, pour réussir le football, akkagi, les conditions-agi, c'est très, très difficile. Absolument. D awal lɛali. Voilà. Et ça, lḥeqq, pour moi, akkagi, daɣen mi d-yewwi le technicien, isem-is, le formateur-nni français. Il a bien fait. Très bien. Parce que c'est des leaders de la formation du monde entier. L'école française, rien à dire, c'est parmi les meilleurs, d'ailleurs, les champions du monde. Parce que, Kini, voilà, Guillaume Mulak, kini. Voilà. Ay, yettbin, yettbin. Yettbin le parcours-ines, aṭas les équipes i d-iɛedda, c'est vraiment un grand monsieur, hein. Non, mais même les Français de la formation sont champions, mačči d... Absolument. Absolument. Inchallah, ad d-yawi lxir i la JSK. Inchallah, inchallah, voilà, pour le contrat 5 ans, il a mliḥ, mliḥ. Parce que dans, semḥi, dans ça, il y a un problème, les formateurs de l'Algérie. C'est des formateurs vraiment dignes de formateurs. C'est des joueurs, balak leɛben, mais des formateurs au niveau, nḥuss mliḥ, mliḥ. Oui, oui, oui. Oui. Parce que la formation, twar mliḥ, mliḥ. Mačči am l'entraîneur, yesɛa des joueurs, la formation, l'âge, Oui, oui. Surtout le don, le problème. Ad tafeḍ les joueurs-nni yesɛan le don. Mais pour exploiter le don, ad tessaliḍ au niveau-nni supérieur, win i yuɛren. Winna ilaq-asen des vrais, vrais, vrais spécialistes. Absolument. Voilà, akken ad tessufɣeḍ le meilleur-nni-ines. Ur tettaǧǧaḍ ara kan c'est un bon joueur kan akka, le don-nni. Ilaq ad tessufɣeḍ le meilleur deg-s akk. Ilaq ad tessufɣeḍ toutes les qualités i yesɛan. Plus la discipline tactique, akk winnat, c'est obligatoire. Mais pour moi, wallah, aql-aɣ ttwaliɣ les matchs n JSK bla la pression, bla winna. Ur skiddib ara. Oui, oui. Parce que je suis déjà satisfait. Ayen i d-irnun akk c'est du luxe tura. Déjà, bla match-agi n CSC, inchallah, d un bon match. Ma xedmen un match nul yelha. Ma xesren, c'est pas grave. Ma rebḥen, c'est tant mieux. La, ttwaliɣ les matchs-agi ineggura bla lḥers, parce que ttwaliɣ les conditions-agi. Sincèrement, win ixedmen akk les conditions-agi, iwɛer mliḥ, mliḥ. Nekk ḍemɛeɣ surtout un très grand match dagi Tizi Ouzou contre l'USMA akked Bordj Bou Arreridj, anda bɣiɣ la JSK ad terbeḥ akka contre le MCO, 4 à 1, 4 à 2, 4 à 0, voilà. Bɣiɣ ad nwali les buts, les buts bien, bien dosés. Voilà. Non, Dda Muḥ Saɛid, lukan zeɛma sur l'élan-nni, juste la semaine d'après, tleɛbeḍ le match n CSC, après la semaine d'après, ternuḍ winna, je suis d'accord yid-k. Zeɛma i k-d-yenna la motivation-nni teqqim. Ala 20 jours après tleɛbeḍ un match. Même la motivation-nni akk temmut, dayen. D ṣṣeḥ. Temmut, tettmettat, lukan akken une cadence de rythme, ssmana tleɛbeḍ un match, mazal la motivation-nni akk, déjà la victoire-nni nettu-tt. Oui, oui. Sincèrement, tura nettu-tt, amzun ur teḍra ara, ur rebḥen ara, ṣḥal les joueurs. Ça veut dire, le rythme-agi, wara d-tiniḍ ad ffɣeɣ champion, ad rebḥeɣ le prochain match, neɣ la motivation, neɣ ccɣel-agi akk, mmuten. Absolument. C'est comme si ad tebduḍ une saison tajdidt, daɣen. Chaque match, c'est une saison. Ouais, ouais. Jouer le match. Vraiment, inchallah, inchallah, l'essentiel, fair play. Voilà. Inchallah, kulci ad iɛeddi akken iwata, s tin lehna. Voilà, l'essentiel, surtout dagi à l'intérieur, ma la contre l'USMA, contre le Bordj, inchallah, le fair play kan, la un bon football. Tura nxemmem i qabel, inchallah. Inchallah. Nxemmem i wayen meqqren, inchallah. Tanemmirt-ik, a Naṣer, mi d-tsawleḍ. Merci mi d-tekkaḍ yid-neɣ. Bonsoir. Aya, ṣaḥa, ṣaḥa, ṣaḥa Remḍan-nwen, voilà. Ṣaḥa Remḍan fell-ak. Aya, merci. Ihi, akkagi, Naṣer di Larebɛa n At Yiraten i d-yekka yid-neɣ, mazal, mazal Belmluk mazal ur d-yewwiḍ ara, les cerises, mazal ur wwint ara, ttewwint mois de juillet, à peu près mois de juillet. Inchallah, ad tili lɣella aṭas aseggas-akini, u ad ṣubbent cwiya le prix, voilà, u diɣenni ur ttili ara ubeɛɛuc-nni i ineqqen ttjur, u ineqq diɣenni lfakya. Nettmenni-asen i ṣṣḥab Larebɛa n At Yiraten, mačči ḥaca Larebɛa n At Yiraten akk di lǧiha-nni, aṭas i ixeddmen, tettruḥ akken arma d zik-i, dɣa i lmend n waya, ad sellmeɣ ɣef Si Buǧemɛa Ɛelyan deg At Ziki, yiwen uḥbib dinna, acḥal d abrid i nerza ar dinna, nexdem-d les reportages ɣur-s, u diɣenni newwi-d cwiya n ḥebb lemluk ɣur-s, netta yesɛa deux variétés, ki d-zzenzeɣ a Si Buǧemɛa ma tesliḍ-iyi-d, anda yiwet la variété gar tmezwura, yesɛa une autre variété gar tneggura, lɣella, yeɛni tessaweḍ timezwura, yesɛa kra n ttjur d timezwura i d-yessufuɣen lɣella, umbeɛd yesɛa tiyiḍ d tineggura. Voilà, nerza ar dinna yiwen ubrid, newwi-d, yefka-yaɣ-id ciṭuḥ, a s-ibarek Rebbi, di tama n At Ziki, deg Iger Ɛemran, nettsellim akk fell-asen, Remḍan-nwen d aseɛdi merra, akken ma tellam dinna, At Ziki, At Yeǧǧar, akk Leqbayel-nneɣ, dakini, Izzayriyen merra, di Tamnaṣt, tama n lebḥer, akken qqaren, voilà, voilà. Donc, ma tebɣam ad tkemmlem, ad d-tessiwlem, mazal-iyi yid-wen, ad sacrifier ass-akini, ad qqimeɣ ciṭuḥ yid-wen, ad nkemmel, ma tebɣam ad d-tessiwlem, ar ttawil n Viber, akken teẓram, asawaḍ ɣur-wen, ihi, ma tebɣam ad d-tekkim di tedwilt-agi, u ad d-tawim ɣef la JSK, ad d-tawim, aql-aɣ micro ouvert, ma tebɣam ad d-tawim, nniɣ-as kan, imahat, uqbel ad nkemmel, bɣiɣ ad d-sɛeddiɣ yiwen, Mass Buɛlam Ḥeṣṣaṣ i d-yewwin iḍelli, yewwi-yaɣ-id imi nerza ar dakini ar temdint n Tizi Uzzu, yewwi-d yiwen usefru, d tajmilt i Meɛtub Lwennas. Bɣiɣ ad as-id-teslem i tikkelt nniḍen, ad as-id-nsel i Buɛlam Ḥeṣṣaṣ, d tama n At Dwala, d tajmilt i Meɛtub Lwennas. Wagi d l'hommage ɣef Lwennas Meɛtub, ad t-irḥem Rebbi. Dommage ass-agi ur yeḥdir ara. Ad d-nini kan ad t-irḥem Rebbi, wagi c'est un hommage i s-xedmeɣ. Ad d-iniɣ ferḥeɣ mi d-ufiɣ isem-ik, d argaz bu tissas. Terniḍ di ccan i laṣel-ik, tḥurbeḍ ɣef tilas. Deg ulawen n watmaten-ik, ɛziz a Meɛtub Lwennas. Ur temmuteḍ ara teḥyiḍ, adrar yes-k i yessawel. Wissen kan anga telliḍ, fell-ak ḥeznen Leqbayel. A kra akken i d aɣ-d-teǧǧiḍ, muḥal abrid a ɣ-yergel. Isem-ik, isem-ik d lmeṣbaḥ yeḍwan, taftilt-is ur tettnusu. D izem n tseddi-k iṛebban, laṣel-ik mačči n weznuzu. Acḥal d irgazen i ɣ-nɣan, yecbeḥ fell-asen ad nessefru. Leǧnas s tmaziɣt slan, ḥerr-itt-id ay agdud-nneɣ. Ur nettṣeḍḥi ad nzuxxu yes-k, nesɛa lḥeqq ad k-id-neckeṛ. Ulac wi d-icban ɣur-k, mechur isem-ik di Lezzayer. Deg ulawen, deg ulawen isem-ik yecbek, tɛuzz-ik tarwa n Ǧerǧer, tɛuzz-ik tarwa n Ǧerǧer. Pouvoir assassin, pouvoir assassin. Tanemmirt-is i Mass Ḥeṣṣaṣ, donc, Mass Ḥeṣṣaṣ i d-yewwin asefru-agi d tajmilt i Meɛtub Lwennas. Bɣiɣ ad awen-id-ɛiwdeɣ ad s-id-teslem i usefru-agi i d-yewwi, Imi c'est l'occasion, en attendant, imi ad d-yessiwel wabɛaḍ deg-wen, aql-aɣ dakini, balak même ad nuɣal ɣer kra n leqdicat i d-newwi iḍelli ɣef ayen d-yellan dakini di temdint n Tizi Wezzu, tikli-nni i d-yellan, nemlal-d diɣenni kra n wid i d-yekkan di tikli-akini, gar-asen llan warrac-agi n JSK i d-iɣennan, i d-yewwin, surfet-iyi ad d-ssaliɣ la photo-nsen, wa d-nesɛeddi d acu i d-ɣennan, imi ara ten-id-twalim akka dihina. Donc, d ilemẓiyen-akini ɣef la JSK, ad d-nsel amek i d-ɣennan lɣenna n JSK. Champion, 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 champion. Voilà, ihi, ad d-rnuɣ kan, ma tebɣam, ad uɣaleɣ ɣer kra les commentaires dakini i d-yusan i Top Chat akini, neɣ yettabaɛen l'émission akini, wid d-yettabaɛen, yella, akka tettwalim, à côté, neɣ à droite, il y a un Top Chat anda kul yiwen yezmer ad d-yefk ṛṛay-is, yella Mass Ḥsen Ḥemmudi, yenna-d, Mass Dumas a dit avant de signer, j'ai vu un peu la Kabylie, bla ccek, et j'ai senti la fierté de ce peuple dans le reste, ur d-yektib ara mliḥ la phrase. Mass Ayt Ɛmer Naṣer yenna-d di tama-s, bonsoir les amis, pour espérer au titre, il faut d'abord battre le CSC et le NAHD. Effectivement, ilaq ad terbeḥ les matchs akini, wa tfak s l'USMA, akk, ilaq ad terbeḥ les quatre matchs akini i d-mazal, i tesɛa la JSK, donc l'USMA akked CSC, le NAHD, akked le CAB Bordj Bou Arreridj, d ayen i nettmenni, voilà. Asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tekkim yid-neɣ, aql-aɣ srid seg Tizi Uzzu, tzemrem ad d-tessiwlem ɣer wuṭṭun akini, 07 72 13 88 88. Asawaḍ ɣur-wen, aql-aɣ mazal-aɣ dakini yid-wen, ass-akini ad nṭewwel kra, ad nɛeṭṭel kra. Asawaḍ ɣur-wen. Yak, ad ken-awiɣ ɣer weḥric tamseḍsa, neɣ les blagues, la blague du jour. Xas yeɛni ass-agi wen-d-sɛeddiɣ-d un peu de réchauffé, la blague du jour. Ad wen-id-nawi yiwet akka yesseḍsayen, akken teẓram nexdem di l'émission akkenni, ula d timseḍsa ad d-nettawi sya u sya, tikkelt ar tayeḍ, ad d-nawi quelques blagues, donc ma tebɣam ad d-nawi la blague pour coiffeur, voilà, neɣ u dentiste, ad d-nawi tin u dentiste, ma tebɣam ad s-id-teslem, asawaḍ, slewt d acu ara d-yini. Ih, akka, nɛeddi ar temseḍsit, tamseḍsit neɣ la blague i ara d-nawi tikkelt-akini, d taqsiṭ n Dda Belɛid. Ayen yettaḍsa mazal ur d-ḥkiɣ ara. Donc, taqsiṭ n Dda Belɛid, Dda Belɛid i yerzan ar yiwen n udentiste, axaṭer tqerḥ-it tuɣmest-is. Ih, tqerḥ-it tuɣmest-is, tettaḍsa mazal ar s-yeṭṭef. Dɣa, nniɣ-awen, yerza ar udentiste, anda yekcem ar dinna, yekcem ar udentiste-nni, yerǧa mi s-id-iṣaḥ ubrid-is, neɣ le tour-ines, yekcem, dɣa dentiste-nni isers-it sufella ukersi, akersi udentiste, akken teẓram, il est un peu spécial. D ayen i yessagden cwiya Dda Belɛid, meɛna akken t-iwala yugad akkenni, yenna-yas: "Ur ttagad, ur ttagad." Dɣa yenna, mbeɛd ixẓer-it akka, yenna-yas: "Alli aqemmuc-ik, alli, alli aqemmuc-ik." Dɣa Dda Belɛid yelli aqemmuc-is, dɣa ixẓer-it mliḥ ṭṭbib-nni, dɣa yenna-yas: "Ini kan, anta lǧiha i tettetteḍ keččini?" Dɣa Dda Belɛid yečča kan aqemmuc-is akkenni yelli, yenna-yas: "Lǧiha n la gare, ya restaurant n Dda Muḥend Akli." Voilà, ihi, d tagi la blague. Il faut meubler le temps, le temps ad tessiwlem. D nekk i yeẓran comment ça marche. Donc, il faut prévoir un maximum de choses bac akken gar lweqt yiwen ad d-yessiwel d wayeḍ, il faut du temps. Au lieu ad wen-id-sɛeddiɣ la musique n Google, zemreɣ même pas ad wen-id-sɛeddiɣ la musique n Ayt Mangellat, neɣ Maɛtub, tizlatin n, parce que ma sɛeddaɣ-tent-id, c'est une question de droit d'auteur. Meɛna-s, akk ayen ara xedmeɣ nekkini, ad t-awin les éditeurs-nsen. Donc, kul yiwen les intérêts-ines, ilaq nekk ad wen-id-iniɣ kan ṣṣeḥ. Dɣa imi d ass agraɣlan, ass agraɣlan izerfan tɣamsa, neɣ la liberté de la presse, la journée mondiale de la presse, tella-d iḍelli, le 3 mai, mkul seggas yettili-d ayakini. Ihi, lmend n wayakini, llan-d leqdicat sya u sya, gar-asen dakini i tmurt n Lezzayer, yeffeɣ-d yisem n nouveau syndicat, ncallah, c'est un syndicat qui va faire mouche, qui va bien travailler, ma s-yan ad xedmen de façon objective, xaṭer jusqu'à présent, les syndicats i d-yekkren, i d-yettwakrayen, les associations i d-yettwakrayen, sufella xeddmen i la presse, mais lḥaqiqa, ils ont bloqué la presse parce que ur ssinen ad xedmen lɛeb objectif, anda